Ripengrang, na·song je video-ni clips-ko nikengachim ian Nobin Sangma bia Ampareen Lyngdohna aganchakaniko dakengamo ian ga·sukpile bia aganchakaniko dakata. Maina ia Winter Capital-ko dabianio Ampareen Lyngdoh jegalaniko dakani gimin iano Nobin Sangma bia namen mancha bina aganchakaniko ba jegalaniko dakatahamo ian Ampareen Lyngdohna bia aganchakaniko daka. Na·song da·o joljol bini agangipa kattarangko na·song maiko aganachim na·song knae video-ko bon·e skip ka·gija nirangbo. Bangta ane wan chingye kua kane demand. Mynta la wan te Ampareen Lyngdoh Shillong hangne la Garo Hills la wan. Mynga ym don kua, nai kua, pynphai noh Ampareen Lyngdoh, nai kua ngin ym donkam phi, nai wan shane, phi pynphai biang noh. Ya, ym donkam shane, mynga katba dabi, katba mynga kua, mynga demand beit. Nai kua Ampareen Lyngdoh, balei wan shane, ym donkam phi, ym don power jong phi, ym don kai gunta, kane Garo Hills, chynga kua demand bad chynga kua. Nai wan shane Ampareen Lyngdoh, nai kua pynphai biang. Ym donkam phi, ym don power jong phi. Nai kam shane, phi lai noh pynphai biang. Kane mynga kua ko Conrad Sangma, wan shane mynga donkam. Ampareen Lyngdoh phi, bi, nai power jong phi, nai kua shane. Pynphai biang noh, nai wan shane Garo Hills, kane chnong jong phi. Meghalaya, Garo Hills jong ngi ruh, Shillong ruh tang Shillong pule kua pat sto, song hangtai Shillong, nai wan shane. But da·o chingni nangako chinga jeko demand ka·enga, uko chinga jeko golpona chinga Chief Minister mung baksa nangengachim. Iako Chief Minister Conrad Sangmara maina re·baja. Maina re·baja, ba nanggijagipako maina watata. Ampareen Lyngdohko maina watata. Biko chingna nangja. Bia jeone re·baa unona bia re·angpilchina. Chingna iano biko bini kamba dongja, bini power-ba dongja. Chinga biko nangba nangja. Ninaba sikja. Bia re·angkan. Chinga namnikja darangba Garo chinga chingni ino duk jake okimo cha·asi ringachi kam ka·enga dongenga ino hunger strike ka·enga. Ino bia gari satna re·bama. Chingna nangjawa ia bigita dakgipa mandeko. Bia da·o chinga namsakchak chinga ia gimik organization chinga JHADC gimikan aro ia gimik, aro gimikan chinga ino kam ka·e duk jake okimo cha·asi ringachi chinga sibok pile tangpile mana cha·gija ringgija chinga ino NGO-rang chinga, inorangni chinga ino kam ka·enga. Indako Conrad Sangma maina knachakja, maina chingni aganako maina knachakja. Aro bia maina Conrad Sangmara maina Ampareen Lyngdohko maina watatna nanga. Bia an·tang re·babo agangrikna. Chingna biko Conrad Sangmako nanga. Biara Garorangni duk kramchiko maiko ma·sia, bia ja·parara rama re·e nikama. Bia mai wa·ani wa·ding. Ba ia bia iako ma·siama, Garorangni dukko ma·siama bia a·ba oe. Kokcheng oli mangna chaini jokma bia. Aro rong·te baksa bia Garo Hills-o re·baba English-chirara talking ka·enga, English-chirara aganenga. Rong·teko English aganora rong·te aganchakenma. Ha? Bini English man·ana, Garo Hills-ni manderangde English man·ja. Man·gipasa man·a, da·ororoni bi·sarangsa man·a. Ia bia English-arachi agangen. Bia London, iade London ong·ja, Delhi ong·ja, Bombay ong·ja. Iade Garo Hills-sa. Aro bia an·tang re·bagija maina Ampareen Lyngdohko watatna nanga biara. Chingna biko Ampareen Lyngdohko nangja, bia bini biapchi re·angpilchina. Chinga biko nangba nangnikja. Biko chinga okba okamja, indakba bia